Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Kobrut ya, kali ini kita hunting di tepatnya itu makam Syekh Maulana Maghribi, Desa Ujung Negoro, Kabupaten Batang ya kawan-kawan. Ini hari Minggu ya, pukul 11.53 waktu Indonesia Barat. Terpantau lumayan ramai. Ini ada di parkiran sebelah pojok ya, yang di sebelah sana itu masih banyak lagi. Ya, di sini ada Jamaica Junior ya. Jetbus 3 Plus HDD. Dan ini ada dari AB Trans. Ya, ini memakai Jetbus 3 Plus HDD. Dan ini di yang sebelahnya itu ada Zahra Trans Aventador. Sebelahnya itu ada dari mana itu, Putu Ratu itu Jetbus 3 Plus SHD. Ini ada Jetbus 3 Plus MD, dan ini ada Jetbus 2 Plus MHD ya. Ya, ini cukup ramai. Ya, di sini ada 2 armada, di sini ada 1, 2, 3, 4, 6. Ya. Ini untuk pesiarahnya cukup ramai ya. Ya, kita lanjut ke yang bagian sana untuk area depan makam ya. Ada bus apa saja yang di sana. Ikuti terus videonya ya kawan-kawan. Jangan lupa dukung channel Kobrut dengan cara like, comment, and subscribe agar channel ini bisa terus berkembang. Ya, ini ada single glass dari Mustika Raya. Ini satu armada dari Hafiz Tran. Sheldon mulai melanjutkan perjalanan. Dan ini juga yang dari single glass Mustika Raya. Sebentar lagi juga akan menyusul untuk melanjutkan perjalanan. Rombongan ziarah Kalisari Sayung Demak. Ya, yang armada single glass ini rombongan dari Demak mulai bergerak untuk melanjutkan perjalanan. Ya. Torista. Di susul belakangnya Hafiz Tran Sheldon. Oh, nggak ada teloletnya. Dua armada rombongan dari Demak melanjutkan perjalanan. Semoga selamat sampai tujuan. Ini dari Prima Wisata ya. Liverinya oranye dari karoseri Adi Putro mulai bergerak untuk melanjutkan perjalanan kembali.
Ini juga AB Trans, sepertinya sebentar lagi akan diberangkatkan. Untuk pengunjung peziarahnya ini untuk hari ini lumayan ramai ya. Pak, Prima Wisata mulai melanjutkan perjalanan, semoga selamat sampai tujuan. Prima Wisata 2 armada. Kali ini artisnya New Sahara Trans, kawan-kawan. Itu ada basurinya. Nanti kita tunggu keberangkatannya sebentar lagi. Nanti akan dibunyikan untuk basurinya. Tonton terus videonya ya, kawan-kawan. Jangan lupa yang belum subscribe channel ini di subscribe, like, dan komen agar channel ini bisa terus berkembang ya, kawan-kawan. Dari Sadana ini sudah bergerak untuk melanjutkan perjalanan. Semoga selamat sampai tujuan. Sahara Trans itu, kawan. Sahara Trans kan, kawan. Artisnya sudah bergerak untuk melanjutkan perjalanan. Semoga selamat sampai tujuan. Galamadu Trans mulai melanjutkan perjalanan kembali. Semoga selamat sampai tujuan. Diikuti dari Citra Dewi, Torista, ya. Pak. Semoga selamat sampai tujuan. Dari Jamaica Junior, untuk penumpangnya sudah mulai memasuki armada dan sebentar lagi akan melanjutkan perjalanan. Ya, dari Jamaica Junior dan AB Trans ini sudah mulai bergerak melanjutkan perjalanan. Jamaica Junior lepas dari makam Sembilan Maghribi. Semoga selamat sampai tujuan. AB Trans mulai lanjut.
Om. Rombongan dari Demak melanjutkan perjalanan. Semoga selamat sampai tujuan. Oke kawan-kawan, untuk parkiran sudah sepi, tinggal satu armada itu dari parkirannya sebelah utara. Mungkin sekian dulu untuk hunting kali ini. Terima kasih yang sudah menonton videonya. Jangan lupa dukung channel Kopro dengan cara like, comment, and subscribe agar channel ini bisa terus berkembang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.